Assalamualaikum sahabat, apa kabar kalian semua? Mudah-mudahan selalu sehat ya. Kali ini sesuai dengan cuaca yang lagi tidak menentu dan lebih sering turun hujan, aku akan memberi sedikit tips sehat. Dan ini masih seputar penyakit ringan yang sering kita alami, yaitu pilek dan batuk. Dan lagi-lagi soal minuman ya. Dan minuman ini berkhasiat dibandingkan kalian mengkonsumsi obat-obatan kimia. Tapi kali ini aku nggak praktekin ya sahabat, karena memang caranya itu gampang banget dan bahan-bahannya pun mudah didapatkan. Yang pertama adalah teh anti pilek. Dan bahan-bahannya sangat mudah didapatkan, yaitu yang pertama teh bubuk. Sebisa mungkin jangan teh saset ya sahabat. Dan yang kedua adalah jahe emprit. Lalu yang ketiga ada kapulaga. Dan yang keempat ada cengkeh. Cara membuatnya: rebus air 300-400 ml hingga mendidih. Lalu masukkan 1 sendok teh bubuk, sejempol dewasa jahe emprit yang sudah dikupas, 5 butir kapulaga, dan seujung sendok teh cengkeh. Setelah mendidih, langsung bisa kalian sajikan beserta madu sesuai selera ya sahabat. Dan yang kedua ada minuman pereda batuk berdahak. Dan di sini bahannya hanya ada 2. Yang pertama cengkeh dan bunga lawang. Dan cara membuatnya pun lebih simpel. Seduh air panas 300 ml dengan 1 sendok teh cengkeh dan 3 buah bunga lawang. Diamkan selama 20 menit lalu siap dinikmati. Bisa ditambah dengan madu juga ya sahabat. Selamat mencoba.